Napano nin kinatos nakatawo ang ibalong Centrum for Recreation sa Legazpi City na kaaging Sabado, huli sa libreng konsyerto kan darakulang performers hali sa laog asin luwas kan nasyon. Tampok digdian South Korean actor na si Kim Jisoo na nagpakilig sa audience. Rak-raka naman na natod kan twin brothers na sila Michael asin Jay Aston kan British rock band na Ginny Loves Jezebel. Mantang back to the 80s naman ang dara ni Per Sorensen ang lokalisa kan bandang Fralipo Lipi. Pira sa mga kinanta niya ang Pinoy favorites na Stitches and Burn, Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile, your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Later, Beauty and Madness, Every Time I See You, Angel, Some People, asin kadakol pang iba. Nasa likod kan konsyertong iniya na Bicol Party List, katuwang ang Tourism Promotion Board, asin sa kooperasyon kan Red Cross. Sigun kay Bicol Party List Representative Elizalde, iniyan sa indama na pasasalamat asin pagtaong kaugmahan sa publiko, hulit sa ibong kan mga uminaging bagyo, mantinidong nakatindog ang mga Bicolano. Well, congratulations at nagawa natin to, no? Umpisa pa lang to. Hopefully, magawa natin to every year and magandang practice sa ating turismo. Hopefully, maayos natin ang kuryente para sa malalaki okasyon. Dugang pa niya, inimandaan sa ilang pasasalamat sa mga partners nila sa pagturundo sa nitang relief operations buwan sa bagyong Kathleen, sundo sa Super Typhoon Pitos. Well, wait po kayo. Maraming darating, maraming trabaho, maraming development, and exciting po for Bicol, for Albay, ang pinaka-darating na mga development like the hospital, like ang kuryente po ng Albay, maayos na natin, Haven, lahat na sa Haven, lahat pong development dito sa Albay. Malaking bagay po na convention, the stadium, lahat. Siniguro man iko, napadagos na mabilog yung mga inisyatibo at mga programa sa idang partido nga ni makatabang sa mga kapwa niya Bicolano urong na itong mga nasa laylayan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lobea.